Selamat datang kembali bro. Oke, keluhannya hari ini apa? Batuk udah hampir 5 hari ya. Batuk 5 hari. Udah minum obat? 3 hari, 5 hari. 3 sampai 5 hari. Minum obat ya? Obat biasa yang apa? Wood. Oh. Oke. Sama kontrol. Batuknya kering apa ada lendirnya? Free. Kering. Oke. Itu aja? Ada pusing? Udah mantap. Tuh. Suaranya agak-agak ngerok gini ya? Kadang-kadang ya. Kadang-kadang. Oke. Sip. Kita mulai ya bro. Gila, gatel banget. Kita pakai key retro buat masukin bakteri di leher. Parah nggak bakterinya? Bakterinya Masih loh. lumayan. Tapi yang ini tanggapannya kayak pegel ya. Batu-batu enggak? Batu-batu. Sampai pegel enggak? Enggak tahu juga berapa. Kayak apa ya? Kencang. Kayak aku gitu. Enggak tahu. Batuknya dia tuh keras gitu loh. Kayak apa namanya? Belum merasa kalau sakit atau nggak enak kalau goyang-goyang. Bahkan batunya cuman kalau dia tuh bisa yang sampai kayak narik banget gitu loh. Kayak ngeden gitu dia. Minum Cici.
diam cuy, diam. Diam. Tahan nafas. Jiwa keguaan terus ya, tahan nafas. Tenangin. Halo. Halo. Jantung nanti punya susu. Kayak kirim bro buat titik ini ya, dan darah-darahnya karena harus tulang belakang supaya darahnya bisa melawan virus-virusnya. Oke bro, ada rasa masih biasa aja. Kayaknya sehat. Gitu ya. Semoga istirahat gue. Istirahat supaya badannya bisa cepat. Terima kasih. Sama-sama.